Dia Eve agus fáilte arís. Is mi sé ceras. Is Americanach mé, ach fóla mín Gaeilge ar Duolingo. Gach seachtain, tá mé ag déanamh físio nua as Gaeilge, chun labhairt in Gaeilge a cleachta. An seachtain seo, tá mé ag caint lemo Sicíní. Tá trí sicin is fiche agam. Tá siad in a gcónaí I mó Iardín, agus téann siad isteach na culture in aca lemo hach, chun feithidí a áil. Ichan Sicíní feithidí, síalta, a rán, huíomhacha agus cóis freisin. Ichan siad gachrad a ichan duine. Is éon iad Sicíní ach ní éitlíonn siad. Bíonn siad ag fannacht ar an tála, coníonn mo Sicíní in grúpa mór de chró, mar tá siad ílúr an seo, agus is má le hilúr Sicíní a ihe. Gach ihe, bíonn na Sicíní ag colla sa siad mhór ag bun an Iardín, mar coníonn madri rua sa cultúr. Is má le na madri rua Sicín a ihe freisin. Is má le gach rud Sicín a ihe ar an drochúr. Bíonn mo Sicíní an chóúil, nua a ócras orú, tagann siad gúdí an doras chun mise a lorig. Nua a téim amach isteach sa Iardín, bíonn siad ag rí chugam agus tógam iad. Ichan siad bia mó láimh. Tá Sicíní dé go lá cineálacha agam, agus is de hana difriúla iad. Rua, lia, bón, dubh, ór. Tugan na Sicíní huíomhacha dúin gach lá. Tá trí sicin is fiche agan, mar sin a chumid go leor huíomhacha. Is málam mo Sicíní go leor, agus capim go síl das sonna acu.